ระเบียบและความปลอดภัยของทางเวลาที่ท่านเก็บเม่นกระเป๋าอยู่ข้างถึงของวันนั้นเม่นให้วางกระเป๋าปิดนี่กำลังรถตอนนี้รถไฟออกเดินทางแล้วจากสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ไปหาสถานีหลวงพระบางได้นี่นะบรรดาทานยิงและทานทรายสำหรับท่านผู้โดยสารที่หาผู้ขึ้นรถกรุณาเอานางตามบนนางระบุในเครื่องไฟของท่านขอให้พนักงานนำกระเป๋าและเครื่องติดตัวของท่านไว้ในสั้นเก็บเงินเครื่องขังเทิงของบนนางให้มันเทียงสำหรับจอกน้ำขันผูกและเครื่องอื่นเน้นให้เอาไว้ขังเทิงโดยให้รักษาไว้ใกล้กับตัวทานเพื่อบ่ให้ตกใส่คนอื่นได้หักบาดเจ็บส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของทานให้วางไว้先生们，刚上车的旅客，请按车票对号入位。随身携带物品，请放在行李架上；较大物品，请放在大件行李架处。行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，以免掉落砸伤他人。列车前方停站是万荣站。Ladies and gentlemen, passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting of the next. Ladies and gentlemen, passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. 女士们、先生们，万荣站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门请留给上车的旅客。由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，以免耽误您的旅行。谢谢您的合作。万荣站就要到了。We are now arriving at Vientiane Station. Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car. Due to the short parking time of the train, please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Vientiane Station. 龙站到了，好，สถานีบางเวียนแล้วเด้อ